Salah satu kewajiban ureuëng udeb nyang mukhalafah di ruang publik, salah satu kewajiban wajib melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Soe mantong nyang udeb hana uzlah, mukhalafah, silakan, supaya jangan binasa, wajib lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Di saat amar ma'ruf nahi mungkar merupakan sebuah kewajiban, maka ilmu tentang rumusan amar ma'ruf nahi mungkar juga sebuah kewajiban yang harus belajar dan diajarkan. Peu kheueh ileumèe nyang keuwajéban bagi siapa pun nyang udeb di ruang publik, ileumèe amar ma'ruf nahi mungkar, ka teusampaikan keu mandum ureuëng Islam nyang udeb di ruang publik? Bukon ileumèe peureulèe. Inoe taeu teuk. Ya, watèe tangani mungkar, maksiet. Ureuëng peubuet maksiet, video, sebar bak goe. Meunan amar ma'ruf nahi mungkar. Kenapa? Dia ingin mencegah kemungkaran dengan kemungkaran lagi. Lagèe reuncana rhah èk ngon ié. Hana ié. Èk ngon ié rhah. Kapan suci? Nyoe hal-hal lagèe nyoe lah nyoe, nyoe peureulèe dipeumiké lé uda. Menjadi tugas bersama. Maka uroe nyoe teupeugah lah. Huda nyoe peugah program training kader untuk anak-anak muda desa. Itu dalam rangka amar ma'ruf nahi mungkar. Bèk sampai geutanyoe nyan jeuet keu dosa bersama membiarkan kejahilan itu. Dan ya udah teupeue, aneuk muda nyang lahé-lahé nyoe, nyoe jih akan dihadapi tantangan yang cukup berat. Jih jeuet keu peunghuni neuraka meunyoe salah-salah gara-gara dihadapi ekonomi dan keubutuhan udeb jih. Seb ngon solusi bola voli. Jih masalah kop jai. Nyoe contoh peugah inoe i Aceh. 2023, 2023. Nyoe honorer hana lé. Hana teurimong lé. Nyan cit pareksa, i Aceh Utara padum ribèe honorer. Seluruh Aceh padum nyan ribèe, dek na mandum. Nyan watèe hana hôi jak. Apa akan menjadi, mereka akan menghalalkan segala cara untuk menghadapi kebutuhan hidupnya? Peue nyang akan terjadi? Leupah berbahaya di saat manusia nyoe miskin ganda. Murakkab miskin. Miskin iman, miskin harta. Nyan manusia nyoe akan jeuet keu manusia nyang ganas. Lheueh gasien iman, gasien harta lom. Maka nyoe nyang neupeugah lé Nabi, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Miskin itu dekat sekali berpotensi menjadi kufur, kafir. Apabila miskin harta dibarengi oleh miskin ilmu dan iman. Tetapi meunyoe kaya iman, kaya agama, miskin harta ndak jadi masalah. Ini terbukti oleh generasi sahabat masa lalu. Para orang miskin adalah orang terbaik dan pejuang Islam. Tapi di dalam kemiskinan, kenapa? Mereka kaya iman, kaya akhlaknya, kaya kesabarannya. Ndak apa-apa. Tapi meunyoe mandua gasien, ha, nyan leupah bahaya. Dudoe tameungeuluh teuk. Ayo pane na ka jeuet keu peudagang sabu-sabu. Melakukan praktek-praktek haram di dalam cari rezeki. Nyan resiko jih leupah rayeuk. Maka, menangani kemiskinan iman, kemiskinan ilmu, itu langkah pertama Kemudian baru menyangkut dengan kemaslahatan-kemaslahatan yang lain.